ikkagi samaks, sest varustus võib saada viga ja siis me tavaliselt edasi ei lase võidelda, sellepärast, et see peab olema ikkagi võimalikult ohutu. Nurgakohtunikud olid valmis, peakohtunikud, peakohtunik oli valmis ja nüüd siis mõõgavõitlus hakkab jälle pihta. Hartmann on siin ise natukene mänguline, vahepeal isegi kasutan seda kahega mõõka kui ühega mõõka, vahepeal ka jalga ja ikka materdamine mõnu koos käib. Hartmann on ise käinud korduvalt välismaal võitnud turniire, Eestis ka väärt vaenlane, keda karta, väga hea õppetava Richardile. Väga tihti ongi see mure, et kui sa lööd hoobi kerre 20 mõõgaga, siis sa jätad väga avatuks kõigile muule. Mõõga selline kinni hoitmine, otsuselt jõuga kinni hoitmine ei ole just keelatud, aga tagi... Anti ka üks punkt sellise nii-öelda... Jätlane nokaudist! ...omamoodi mahavõttu ees, kui anti ka punkt Richardile. Eks liiga... Anna viista! Aga näete sellised tüüpilised kaitsepositsioonid, eks siis mõõk enda võimalikult tiidal. Hartmannil, nagu tõesti, mis te olete ka aru saanud, on ka selle kickboxingu taust. Alba Kristi võitle! No julge, keegi ei keela teile oma lemmik võitlejale kaas elada. Kristi võitle! No, kas olete Eesti või Läti poolt, nii sa pead otsustada. Ja aeg! Time! Stop fight! Et tõesti peale seda duelli tuleb siis, mida meie kutsume kuurtiks, võitis siis Hartmann. Atsa!